Allah, Allah, ya lmudara. Allah, Allah, ya ssiyaḥa. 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 Ay Rasul, bik dikra ɣad yefraḥ wul. Abdeɣ di tizi sawleɣ, rnan-iyi-d awal di sin. Ad Ccix Aɛrab Uyeḥya, ad Ccix Muḥend Ulḥusin. Amin ddeh ɣer dermawal, diri icudden ad tefsim. Ya lmudara, Allah, Allah, ya ssiyaḥa, Allah, Allah, ya lmudara, Allah, Allah, ya ssiyaḥa, Allah, Allah, ya lmudara, ay Rasul, bik dikra ɣad yefraḥ wul. Abdeɣ di tizi sawleɣ, a tamurt n ssultan amalla, at wudmawen iberkanen, at wulawen zdaxel ssan. Yebda ccna-ines deg yiwet n terbaɛt qqaren-as Igudar. Tettwassen s yiwet n taɣect lweqt-nni qqaren-as Aɛarus bu ubernus, ssufɣeɣ-k-id jeddi-inek, ur ttagad ara azal. Di terbaɛt-agi Igudar, ixedmen kra n tuɣac i d-yecna Yidir s timmad-is, u yettwassen yis-sent, i yecban Ḥay ḥay a mumi, Ḥay ḥay a mumi, Tamazirt umalu, Ḥmimic abudari, Ṭaɛreq-iyi d-ɛerqeɣ. Tenna Cteddu-yi, agad ur neẓri ara Cteddu-yi, isefra-ines yura-ten Zyani Lḥasen, wagi yellan akkagi deg unabaḍ aqbayli aɛḍil, taneɣlaft n ministre. Mazal d lpoète n Ideflawen. Donc la musique xedmen s terbaɛt-agi Igudar. Di terbaɛt-agi Igudar xedmen akken yiwet n tezlit, la musique-ines yewwi-tt le chanteur français Renaud. Yettwahan la chanson-nni i yecna Renaud, yewwi-tt-id Baɛziz, tella mu yeqqar Un avion, je m'en fous. Eh ben, très belle musique, c'est tarbaɛt Igudar i tt-ixedmen, d wamek i tt-yecna Renaud. Mais tagi ur tettwassen ara akka ɣer da. C'est très important de le souligner. Brahim Izri, ce n'est pas uniquement un chanteur, c'est un militant. Et comme chanteur, Ferḥat Mhenni yessawal-as aḥeddad n lmusiqa. Ma d-yeddem lmusiqa, am akken d lfeṭṭa. Netta ixeddem yakan lfeṭṭa. Ma d aḥeddad n lmusiqa, aṭas i yettɛawan. Akka yiwet yeḥka-tt-id Ferḥat Mhenni. Yenna-k asmi yexdem la chanson i Berzidan. Yenna-k ɛewqeɣ amek ara ɛeddiɣ seg uwzi ɣer wayeḍ, si lkupli ɣer wayeḍ. Donc ilaq cwiṭ n lmusiqa. Yenna-k mi ɣer Brahim Izri di studio. Yenna-as a Brahim, atan ɛewqeɣ amek. Yenna-k akken i s-d-cniɣ. Yenna-k imiren kan yerna-yas-d amurṣu-nni. Akka ttfilmiɣ, ur ssneɣ ara ad cnuɣ. Anda akken. Yenna-k le morceau-agi, yenna-k sur place yewwi-t-id. Daɣen c'est pour ça i s-yeqqar Ferḥat aḥeddad n lmusiqa. Mi ara tbeddel tamawt, ad yeddem lmusiqa tiqdimin, ad d-yawi ɣer Imaziɣen nniḍen, ad tent-iḥerrek akk, ad tent-yemsel am akken d arekti. Ad tent-yemsel, ad d-yessufeɣ quelque chose de merveilleux. Il a beaucoup milité de l'association-agi-nni de Taxeurs Kabyles de Paris. D'ailleurs, il était parmi les organisateurs de la grande marche-nni xedmen, n Paris, lekmal à Strasbourg, le Parlement européen. pendant le Printemps noir, il a joué un grand rôle di Fransa, malgré l'état de santé-ines, mačči yehlek ass-a yemmut azekka. D lɛebd-a i d-yessnen, qqaren-ak, c'est un spécialiste des relations humaines. Mi ara t-tissineḍ, ad tuɣaleḍ d ameddakel-is. Ɣef waya, nwali, par exemple, il y a de grands chanteurs français d imeddukal-is. Entre autres, il y a Maxime Le Forestier. Taɣect-nni d-cnan Maxime, Yidir akked Brahim Izri, anda akken i Tizi Uzzu. Maxime Le Forestier yecna-tt San Francisco, c'était Brahim Izri i tt-ixedmen. Ibrahim Izri d win iḥemmel ad yesdukkel. Nnan-as: "Acu d asirem-ik di ccna, wagi ɛad di ccna?" Nnan-as: "Asirem-iw ad d-ssemlileɣ Ferḥat Imaziɣen Imula, Yidir, Lewnis Ayt Mengellat akked Takfarinas, ad xedmen yiwen ugala n ccna." Ula di ccna yettmuqul amek ad d-yessemlil. Di tsertit d amagday, d acu, d lɛebd ur neqbiḥ ara ɣer wiyaḍ. D win yesdukkulen tarwa taqbaylit. D lɛebd daɣen ay yettarran tajmilt i kra n win i iqedcen. Tidet ɣef tmeṭṭut, zemreɣ ad d-iniɣ, mačči kan ala di ccna, ula deg unnar, d lɛebd i yennuɣen ɣef izerfan n tmeṭṭut. Di tejmilin i yerra i wigad yennuɣen, yettwanɣan, yerra tajmilt i Sliman Ɛazem, Dda Lmulud, Ɛmiruc, ad fell-asen yeɛfu Rebbi. Ula d Ameẓyan Mhenni, di tesfift taneggarut i yeǧǧa ad d-teffeɣ, yerra-yas tajmilt, anda d-yeqqar belli Ameẓyan Mhenni d adabu i t-yenɣan, mačči d ivoyous, neɣ akken t-id-qqaren. Ihi, Brahim Izri yella d anaẓur, d ameɣnas, d aqbayli iṣeḥḥan, yuklal ad as-nerr tajmilt. Mi d-nusa ɣer dagi, nusa-d i wakken ad d-nini ur ken-nettu ara, ur ken-ntettu ara, aql-ik teddreḍ deg wulawen-nneɣ, d ccfawat-nneɣ. Ayen i tzerɛeḍ di tudert-ik ad yemɣi, ulac i telliḍ, irgazen i k-yecban ur ttmettaten ara. Tanemmirt.